Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ hkui teˇ hkui โทรศัพท์ te geh laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'o leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon iˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lehˬ puiˉ jaˇ cheꞈ jaˇ leh, chi hk'e te leh teˇ hkui teˇ hkui awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ le. Liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw le, liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ mehˆ shiˍ kaꞈ teˇ mehˆ, chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Ngaˬ lehˬ liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aw maˇ g'a ve yoˬ le. Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ, liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw ve htaꞈ pa taw liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ le. G'aw yaꞈ kiˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. K'oˆ yaꞈ kiˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o le baˬ taˉ sheˍ le. Le baˬ taˉ sheˍ le. Teˇ g'aˇ te loˍ la lawˬ le. Hk'e te leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ kiˍ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. Cawˇ ve awˬ k'o na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ka sheˍ k'o leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ chi shaiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ taw lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 16, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 16, ka naˆ-ehˉ 18 awˬ hk'aw lo yoˬ. Ka naˆ-ehˉ 18 yoˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui lehˬ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ a shu yawˇ awˬ to hteˇ ve cawˇ ve hk'e te leh, hteˇ ve cawˇ ve hk'e te htawˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ shiˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ taˍ iˍ ve, chaw yaˇ taˍ iˍ ve awˬ ceˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chaw, a shu yawˇ awˬ to chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, taˍ iˍ ve ceˇ k'oˆ ma le, hteˇ ve cawˇ ve chaw te ve ceˇ k'oˆ ma le. Oˇ paˍ maˬ te k'o le, ngaˬ shu ve mawˇ ca hkawˇ kaꞈ le, ngaˬ meh shu ve mawˇ maˇ hkawˇ hk'e le, hteˇ ve cawˇ ve chaw hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Oˇ paˍ maˬ te k'o, ngaˬ chaw htaꞈ ca dawˆ pehˍ ca tiˉ pehˍ kaꞈ le, ngaˬ meh shu htaꞈ maˇ dawˆ pehˍ maˇ tiˉ pehˍ hk'e le, hteˇ ve cawˇ ve chaw hk'e le te leh, a shu yawˇ awˬ to taˍ iˍ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Oˇ paˍ maˬ te k'o le, ngaˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve htawˇ, ngaˬ chi awˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te leh, shu taˍ iˍ laˇ tuˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chiˇ mvuh toˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Chi hk'e te chehˇ ve htawˇ le, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ shu chiˇ iˍ chiˇ mvuh laˇ ve htawˇ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ shiˍ ve lawˬ le. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui nyi ma shiˍ dawˇ chehˇ ve htaꞈ shiˍ le k'o k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi ngaˬ hui ve awˬ to maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve lawˬ le. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'a dawˇ hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ shiˍ chehˇ ve lawˬ le. Yawˇ mawˬ chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui mawꞈ k'aw teˇ ceuˬ te leh nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ te ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve lawˬ le. Mawꞈ k'aw hk'aˬ naˉ mehˍ leh hk'aˬ naˉ chiˇ mvuh chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'o, chaꞈ chiˆ jaˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw, G'uiˬsha, chaw yaˇ maˇ taˍ iˍ laˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve lawˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, nyiˇ taw teˇ taw, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ-e ve 2 maˬ, ka naˆ ehˉ 3 te leh 5, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 2 maˬ, ka naˆ ehˉ 3 te leh 5 maˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te ve lehˬ, daꞈ ve kanˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve htaiˍ hkawꞈ paˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nyi ma cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve te leh, nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma k'awꞈ nyi ma kehˬ ve maˇ cawˬ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma htaꞈ mawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ daꞈ maˇ cawˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ chehˇ ve law k'o lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi ngaˬ hui nyi ma htaꞈ mawˬ chehˇ ve law lehˬ, chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to taꞈ uiˍ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ law lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to taꞈ nehˬ ve chaw htaꞈ dawˇ cawˇ ve law lehˬ, shu chiˇ mvuh laˇ gaˇ ve, shu nawˬ meh cheˬ jaˇ law, nawˬ meh chi hk'e te cheˬ oˇ hk'e te cheˬ jaˇ law k'oˆ leh chiˇ mvuh laˇ ve, chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ ve kehˉ k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ law lehˬ, chi htaꞈ pa taw lehˬ, ka naˆ ehˉ 4 maˬ, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ yawˇ henˇ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ henˇ gaˇ ve yoˬ ceˇ lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taꞈ uiˍ taˍ maw ve chi maˇ henˇ gaˇ ceˇ lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ maˇ henˇ gaˇ ceˇ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ hteˇ lehˬ te leh, te maˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ hteˇ lehˬ te leh, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kaꞈ hteˇ lehˬ te leh te maˍ piˇ ve chi htaꞈ chaw yaˇ kaꞈ henˇ gaˇ, G'uiˬsha kaꞈ henˇ gaˇ ve yoˬ ceˇ lehˬ, a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ dawˇ taˍ leh, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la k'o teˇ ceuˬ te ve chi G'uiˬsha yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ceˇ lehˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chaw yaˇ chi awˬ cawˬ ve yoˬ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o cawˬ ve lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mawꞈ k'aw teˇ ceuˬ cawˬ ve, teˇ ceuˬ yaw k'o lehˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'o teˇ ceuˬ dawˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ kaꞈ, yawˇ tawˇ yaw tawˆ la ve nyi k'o shiˍ lawˬ lehˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ lawˬ lehˬ, yawˇ mawꞈ k'aw teˇ ceuˬ yaw kaꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ lawˬ lehˬ, chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, chaw yaˇ chi ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ oˇ paˍ ma te k'o ngaˬ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh chi hk'e te ve, maˇ k'oˆ liꞈ hkawˇ ka leh oˇ hk'e te kaꞈ, awˬ hkawˇ maˇ daꞈ daꞈ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui maˇ na gaˇ gaˇ kaꞈ, nawˬ hkawˇ daꞈ jaˇ, nawˬ liꞈ hkawˇ ka piˇ lawˬ lehˬ, nawˬ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ g'aˇ daꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma hk'aw k'o, ngaˬ chi hk'e te ve kaꞈ cawˬ lawˬ lehˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve lawˬ lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ mawˬ chehˇ ve lawˬ lehˬ, yawˇ shiˍ chehˇ ve lawˬ lehˬ, chi htaꞈ pa taw awˬ leh meˇ ve ka naˆ ehˉ 5 maˬ, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve mehˍ lehˬ, G'uiˬsha laiˉ g'aˇ maˇ cawˬ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ lehˬ, G'uiˬsha leh nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˬ lo awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ a shuˍ le lehˬ, oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ lehˬ. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to yoˬ lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ awˬ to yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw laiˉ ceuˬ te g'a ve htaꞈ pa taw lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ lehˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ-oˬ ve yoˬ lehˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ va ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ chi te leh piˇ daꞈ ve yoˬ lehˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh jiˇ k'awꞈ laˇ loˬ lehˬ, venˇbaˆ te chehˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le, na paˍ na ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ lehˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.